Ҫулла урапа, хӗлле ҫуна. Ялти ӗҫе самай ҫӑмӑллатма пулӑшнӑ вӗсем. Йывӑҫран ҫуна авакансем сахал паян. Анчах Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче пурӑнакан Вячеслав Лаптев ҫак ӑсталӑха упраса хӑварнӑ. Вячеслав Лаптев 40 ҫула яхӑн ҫунасемпе ҫунашкасем тӑвать. Мӗн пӗчӗкрен йывӑҫ авать вӑл. Ӑсталӑхне аслашшӗпе ашшӗнчен вӗренсе юлнӑ. Халӗ те ҫулленех 15-20 ҫунашка ӑсталать. Пысӑкраххипе улӑм, утӑ, шыв, вут-шанкӑ турттарать, пӗчӗкреххипе тӑвайккинчен ярӑнма пулать. Тепӗр чухне унта ҫитет те ялсене, аюй, куман, сунас-ҫке тесе курсан тӗлӗнсе каятӑп. Пӗр ҫынтан теприне куҫса кайнӑ унта, пӗрин тепри парса янӑ. Кӳршисене, юлташсене чун савӑнать. Ӗҫлени курӑнать, эппин, ҫынсем ыйтаҫҫӗ те, юрать теп, туса паратӑп. Ҫуна ӑсталамалли материалсене пухма самай вӑхӑт кирлӗ тет ӑста. Ҫуна тупанне вӗренерен, шӑлӗсене юманран, ҫыхӑнтаракан пайӗсене вара ҫӑкаран, хыртан тата хурамаран тумалла. Вӑрманта куратӑн, кӑмпара ҫӳретӗн, ку лайӑх япала. Куна имеле хатӗрлесен тепре кайса килеп те, ҫан илсе килеп, касса килетӗп. Уншӑн вӑрҫӑмаҫҫӗ, пысӑк япала мар вӑл. Вӑл лесникран ыйтса эп вӗсенчен, ун пек вӗсене илме юрать терӗ. Ҫак лаҫра кунӗпех тӗрмешет вӑл. Ял-йыш ыйтнипе ҫунашкасем ҫеҫ мар, пуртӑ-кӗреҫе аврисем, кивенте тата ытти ӗҫ хатӗрӗсем тӑвать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Галина Титарчук, Олег Якимов.